Hola, estamos a 19 de diciembre de 2020 y estoy vendiendo este camión, el camión Tonka, que es de metal. Es un camión juguete usado, pero que está en muy buenas condiciones, en excelentes condiciones más bien. Ahí está la marca Tonka, que hace unos juegos, o sea, unos camiones, retroexcavadoras, de toda esta variedad de camiones de construcción que son excelentes para los niños, para el parque, para la playa, para el jardín, para la casa. Y acá la vamos a poner por abajo para que la vean. Gracias. Vamos a poner una wincha al lado para que vean las medidas. Entonces, acá en centímetros mide aproximadamente 31 centímetros de largo. Hasta la parte más alta tiene casi unos 19-20 centímetros de ancho. Ay, unos 18 centímetros también. Eso, gracias.